Maayong aga mga bata. Ako si Teacher Chef. Ako ang iyong magturutdo iyan nga adlaw. Og sa kita magtikang han aton leksyon, kantahong anay naton ang mga letra han alfabeto. Amo inhira ang mga letra han alfabeto. Sundon naton ini nga naton nga kamot para durungan ang atong pagkanta. Andam na? Andam na ba kamo? Dili ko nabatian nga andam na kamo. Andam na ba kamo? Aniya ba ton? Andam na! Otrohog ko. Andam na ba kamo? Andam na! Pangati ko andam na good. Sige, kantahon naton. Andam na? Go! A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABC. Next time, won't you sing with me? Next time, won't you sing with me? Uy, magkarit ba niya ang pamukumanta? Yan na. May dakita bago nga letra nga pag-iistoryahan. Pero og sa kita kumadtuhan atong bago nga letra, hinumdumon anay naton kung ano ang letra nga atong ginistoryahan ning una nga adlaw. Hinuan mahinumdum kung ano ang letra nga ginistoryahan naton ang una nga adlaw. Saan kamo? Makarit ang aton letra nga ginistoryahan ang una nga adlaw, ang letra nga A. Hain daw na din ang letra nga A. Hinon makatudlok. Asya ba ini ang letra nga A? Asya ba ini ang A? Asya doon ang letra nga A. Ang hain man. Sige, tudlok ka. Tudlok ka. Makarit. Asya ini ang letra nga A. Ano adto ini nga letra? Ano adto? Okay, kantahon nato ang letra nga A. Siring A, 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 A. A, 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 A. Hinuan na hinundong kung ano ang tunog ang letra nga A. Ano ang tunog ang letra nga A? Uy, amo na ang imubaton. Ang tunog ang A, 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 A. A, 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 A. Yan na, kay maaram na kamuhang tunugan letra nga A. Ano dola ang mga ladawan nga nagtitikang hin letra nga A? Hinuan makahatag haapon, hin pananglitan, han mga ladawan o mga butang nga nagtitikang hin letra nga A. Tama, ayam! Nagtitikang hin letra nga A. Ano pa? Amo! Amo na! Ano pa? Atok! Eksakto mo siring. Ano pa? Arios! Very good! Tungod hiton, patagan ko kamuhin! Tadaan! Malipayon nga bituon or happy star. Lagi teacher siya, happy ha iyo. Malipayon ni teacher siya ha iyo. Yan na, mapatunagitaan aton sunod na letra nga pag-iistoryahan. Pero og sa hiton, pagtigo-tigo amin kita. Hinon maarap kung ano ang tigo-tigo. Ang tigo-tigo. Titiguhon niyo nga di, it akong ladawan. Ini nga ladawan amo ang akong paborito nga prutas. Kay tungod na marasa inihiya. Sige, pamatihin maupay. Pamatihin maupay, han inayakan ni teacher siya para mahabaro kamo han mga pangilan at hini. Sige, andam na ba kamo? Andam na. Andam na ba kamo? Saan kamo? Saling andam na. Otro, andam na ba kamo?
O sige, andam na. So, ini nga akong paborito nga prutas, ang iyang kolor, darag, kun hinog, lunghaw, kun hilaw. Sige daw, ano ini nga prutas, kundiin darag iniya kun hinog, lunghaw liwat, kun hilaw. May adan na? Nakatigon? Pinya? May dapa ibang nga matigo? Sige, sa pagkatagang pa yung pangilalan. Inihiya, matamis kun hinog, maasnom liwat kun hilaw. Ano man iniya? Eksakto! Ano mo baton? Eksakto! Amo-amuhan. Sige, ang akong paborito nga prutas. Tadan! Amo ay mangga. Ano ang paborito nga prutas ni Teacher She? Mangga. Pamatihan iyayakan ni Teacher She. Pamati kung paunan ko ginyayakan ang ngaran nga mangga. Usa pa, pamatihin maupay. Mangga. Ano ang iyo nabatian nga siyahan or katikangan nga tunog hangaran nga mangga? Ano nga tunog ang iyo nabatian ang katikangan nga ngaranan mangga? Ano to? Tama, eksakto. Ang katikangan nga tunogan mangga, ano to? Usa pa, ano katikangan nga tunog? Sige, katikangan nga tunogan mangga, yan natong dugan ni Teacher She kung gitpuunan ko paghimo han tunog han hinunari mangga. Sige, alsahan gamot kay tatagang ka mo ni Teacher She mangga. Sige, saluha. Saluha to. Saluha man to. Sige, kaptihin mo pa yan mangga. Pagkatapos, matamis ang mangga kauna. Ano ang ginyayakan? Ano ang tunog na imo nahihimo kung nararasahan ka? Amo ito ang tunoghan. Katikangan na tunoghan mangga na ano ito? Isa pa. Butangan natin inihintunog. Kantahon natin ang tunog. Han, nga, go. Usa pa. Ibutang naton ang mangga, ibihan aton papel. Di, ang mangga, ang paborito nga prutas ni Teacher She. Mangga. Ano adto ang katikangan nga tunoghan mangga? Mangga. Ano nga letra ang mayad tunog nga eksakto ang imo baton. Ang letra nga may tunog nga ang letra nga M. Ano ini nga letra? Siring M. Ano ini nga letra? M. Ang niya ang tinatawag nga Mama M. Adiliwatiya ang tinatawag nga Baby M. Mama M. Baby M. Mama M. Baby M. Ang tunoghan Mama M ng Baby M. Ano ang tunog? Magalit. Ibubutang natin mali ang ating Mama M. Nga ang aton Baby M. Sige. Ano ang katikangan na tunog, han mangga? Ang katikangan na tunog,
Ang katikangan nga letrahan mangga, letra M. Kantahon naton ang letra M. Go, siring M. M, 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 M. M, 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 M. Ano ang tunogan M? Okay, ano pa daw na ang mga butang o mga ladawan na nagtitikang letra nga M? Magtigo-tigo naman kita. Pamatingin mo kay mga pangilalaan nga igiyayang ka ni Teacher She. Pamatingin mo kay para makatigo ka. Manyayakan ako hin mga tunog o mga pulong para ka makatigo dayon. Ang siyahan nga ladawan nga nagtitikang letra nga M, may ada tunog nga amo to ni ang tinatawag nga manok. Tukugao! Tukugao! Ang pamatik iyayakan ni Teacher She. Manok. Manok. Ano daw la ang katikangan na tunog? Manok. Manok. Eksakto, makarit. Ang katikangan na tunog. Ano man nga letra? An may ada tunog nga letra M. Makarit. Go, kantahon naton siring M. M. M, M, M. M, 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 M. Ano ang tunoghan M? Natin natin. Manok. Sunod, may ada pa ko ay ipapatigo. Inihiyaging gagamit pagpanday. Ngampadis inihiyahit raisang. Ano daw na itong hiyang? Nga butang, naging gagamit pagbukbukit raisang. Nga maayadit akong likuran, lamisa. Ano daw la? Nakatigo na ka mo? Makarit ka! An butang, tinatawag nga martilyo. Puk, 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 ouch! Puk, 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 puk. Amo iniya ang tinatawag nga martilyo. Siring martilyo. Nakuha ni mo tingog, kanina ko nakabati. Siring martilyo. O sige, kumatin kaluwas ni teacher. Hangaran nga martilyo. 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 Ano ang katikangan na tunogan? Martilyo. Amo na, ang katikangan na tunogan martilyo. Ano man ang katikangan nga letra kung ang tunog? Letra nga M. Makarit. Go, siring M. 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 Ano ang tunoghan M? Ibutang natin nga diyan. Martilyo. Sunod. Nga iyong titiguhon, amo inihi ang partihan atong lawas nga ginagamit naton pagkita. Ano nga partihan lawas ang ginagamit naton pagkita? Ano? Tadadadadadan! Tadan! Uy! Ano iniya? Nakaturog man. Gusto ba niyo nga magmata iniya? Sige, kung nariyan ka mo magmata iya, siring ka mo nga M! Siring nga M! Di rin nakakabati. Nakuha ni mo tingog, siring M! Sige. Adi na. Sige daw, kung magmata niya, kung dako niya tingog, usap pa daw nakuha tingog, siring M! Tadan! Ay! Kay ano sa lang ang mataan nag-abri? Wado, guti ay daw niya tingog ang pagsiring mo M! Nakuha pang tingog, nakuha ano to? Ang daw di rin nakakabati, nakuha. Siring M! Tadan!
total na. Ano yung nga parte aton lawas naging gagamit pagkita? Pamatihan iyayakan mata. Mata. Ano ang katikangan na tunugan mata? Mata. Mata. Ano ang katikangan na tunugan mata? Mata. Mata. Ano ang katikangan na tunog? Eksakto. Ang katikangan na tunogan mata. Ano man nga letra ang may tunog nga letra nga M. Makaret. Siring M, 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 M. M, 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 M. Ano ang tunoghan M? Ibutang natin niya diyan. Mata. Sunod. Ano ini yang nga butang ang may tunog nga brum, brum, pip, pip, brum, pip, pip. Ano man nagtuya? Amo na. Amo ang tsadan! Motor! Brum! Brum! Pip, pip! Brum! Pip, pip! O, pamati. Motor. Motor. Ano ang yun nababatian ng katikangan nga tunog hangaran nga motor? Ano na? Ano man nga letra ang may tunog nga letra nga? Ano yun nga letra? Amo na, go! M, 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 M. M, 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 M. Ano ang tunoghan M? Ibutang natin nga diyan. Motor. Usa pa. Ini nga pagkaon. Akong daw pinihiya paborito. Usahan akong mga paborito. Kay marasa hiya nga ninapa dahil lawas. Ang iya kolor darag it iya sulod ngan matamis. Ano daw laini nga akong paborito nga pagkaon? Tadan! Ang akong paborito nga pagkaon gihap-an tinatawag nga mais. Otrohon ta? Mais. Otrohon pa naton. Mais. Ano ang iyo nababatian na katikangan nga tunog hangaran nga mais? Ano to? Ano daw lang nga letra ang may natunog nga letra nga? Letra nga? M. Ngaranan natin ko. Siring M. M. M, M, M. M, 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 M. Ano man ang tunog han M? Ibutang natin nga diyan. Ibutang natin nga diyan. Mais. Sige. Yan na. Ngaranan natin otro ang mga ladawan nga nagtitikan yung letra nga M. Ano ini? Manok. Ini. Martilyo. Adi. Mais. Motor. Mangga. Ngan. Mata. Ini nga tanan nga mga ladawan nagtitikan yung letra nga M. Siring M. M. M, M, M. M, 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 M. Ano ang tunoghan M? Yan na, maaraw na kamuhan mga ladawan nga nagtitikan yung letra nga M. Maaraw naghiyap ka mo kung ano ang tunog na nahihimo han letra nga M. Yan na, magkakamayan kita mga buruhaton. O saan kita magtikangan ato mga buruhaton, karuyag ko nga kuhaon niyo ang iyo mga papel nganhin lapis. Maihapla ko manima para makuha niyo ang iyo lapis ngan papel.
Usa, duha, tulo, upat, lima. Sige, andamaan papel ng lapis ngan karuyan ko nga isurat niyo ang iyong ngaran han igbaw han iyo papel. Kita ini nga pananditan. Isurat ang iyong ngaran hapinan ka igbaw han iyo papel. Tapos didihan digid isurat ang mga numero nga una, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ngan ikalima. Tatagan ko kamo, ma'am, 20 nga ihap para mahuman ang pagnaran ng pagsurat ang mga numero. Pati kang nakita, usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sige, pamatihin mo upay ang bubuhaton para makabaton in eksakto. May na ako nga di tinatawag na spinner. Anong tawag ini? Siring spinner. Ini nga spinner, may adaya di bagahin buho. Makikita niyo ang mga ladawan, iba-iba nga mga ladawan nga ni. Ini yan tinatawag na spinner kay nalibot ini yan, nalibot. Niyan, kada niya paglilibot, makikita ang iba-iba nga mga ladawan. Ini nga mga ladawan, may ada nagtitikang M, may ada liwat diri nagtitikang M. Niyan, ang iyong pagbaton, dinidini nga mga numero, una, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, makikita niyo didinit na dawan. Makadiyan kita una nga numero. Andam na ba kamo? Siring andam na! Andam na ba kamo? Andam na! Sige, parahan aton una nga numero, ang iyong bubuhaton, kung ang iyo nakit-an nga ladawan, nagtitikang hinem, lilidungan ito niyo lidong. Pero kung diri nagtitikang hinem, ayaw pagbutangihin lidong. Otrohon ko, kung ang iyo nakit-an nga ladawan din nga spinner, nagtitikang letra nga M, dudruhingan niyo nga nihin lidong. Guti ay lang nga lidong. Pero kung ang iyo nakita nga ladawan ni spinner, diri nang titikang M, ayaw pag-drawingihin lidong. Nakaintindi? Otrohon ko. Kung nagiging pakita ni teacher, din yan spinner nga ladawan nagtitikang M, drawingihan ni lidong nga guti ay hituna nga numero. Pero kung diri nagtitikang letra nga M, ayaw pag-drawingi hinidong. Sige. Una nga ladawan. Ano inihiya? Ano nga ladawan ang iyo nakikita didahan spinner? Kung ini nga ladawan nagtitikang M, i-drawing ang didong hauna nga numero. I-drawing ang lidong nga una nga numero kung ang ladawan nga iyo nakikita nagtitikang M. Sige. Sunod, ikaduha nga numero. Parahan ato ni ikaduha nga numero, amo ini ang ladawan. Andam na, ikaduha nga numero. Sige. Ano nga ladawan ang iyo nakikita ha spinner? Kung nagtitikang inihiyahin M, didahan ikaduha nga numero, butangi o drawingi hinguti ay nga lidong. Pero kung diri ini nagtitikang M, ayaw pag-drawingi hinlidong ang ikaduha nga numero. Sige, ikatulo nga numero. Adi nakitahan ikatulo nga numero. Adi ang ladawan para ni ikatulo nga numero. Ano nga ladawan at iyong nakikitan bidahan spinner? Kung ini nga ladawan nagtitikang letra nga M, butangihin nidong ang ikatulo nga numero.
Pero kung diri niya nagtitikang yung letra nga M, ayaw pagdrawingin nidong ani katulungan numero. Para hag ikaupat nga numero. Adi nakitahan ikaupat. Para hag ikaupat, adi ang ladawan. Kitaan spinner para makita ang ladawan. Kung hindi nga ladawan nagtitikang yung letra nga M, lidongi ang ikaupat nga numero. Kung ini nagtitikang yung letra nga M, drawingi hinlidong ang ikaupat nga numero. Pero kung diri ini nagtitikang yung M, ayaw pagdrawingi hinlidong ang ikaupat nga numero. Para ang aton ikalima nga numero, hindi na kita ikalima, amo ini ang ladawan. Ano ang ladawan na iyo nakikita na spinner? Kung ini nagtitikang yung letra nga M, drawingi higuti ay nga nidong ang ikalima nga numero. Pero kung diri ini nagtitikang yung letra nga M, ayaw pagdrawingi ang ikalima nga numero. Tapos na? Baka tuluwat kita han aton ikaduha nga buruhaton. Para han aton ikaduha nga buruhaton, amoy niya inubuhaton. Kitaan mga ladawan kada numero. Kung ang ladawan nagtitikang yung letra nga M, bubutangan niyo din niya check. Check. Ang iyo ibubutang kung ang ladawan nagtitikang yung letra nga M. Kung ang ladawan liwat diri nagtitikang yung M, bubutangan din X. X ang ibubutang kung diri nagtitikang yung letra nga M. Okay, andam na? Andam na! O, truhon ko, andam na makamo? Andam na! O, sige, nanikitangan una nga numero. Ano inihiya? Nagtitikang ba inihiya yung letra nga M? Kung ini nagtitikang yung letra nga M, butangihin check, didahan una nga numero. Pero kung di nagtitikang yung letra nga M, butangihin X. Para ikaduha nga numero, ano ini ang iya ladawan? Ano ini iya? Kung hindi nga ladawan nagtitikang yung letra nga M, butangihin check din niya linya. Check ang igbutang nga linya kung nagtitikang ini yung letra nga M. Pero kung di niya nagtitikang yung letra nga M, butangihin X din niya linya. X ang igbubutang kung diri nagtitikang yung letra nga M. Tapos na? Para halikatulong nga linya, amoy niya iya ladawan. Ano ini iya nga ladawan? Kung ini nga ladawan nagtitikang yung letra nga M, butangihin check, dinhi halikatulong nga numero. Butangihin check, halikatulong numero, kung ini nga ladawan nagtitikang yung M. Pero kung di ini nagtitikang yung letra nga M, butangihin X. Butangihin X. Para halikaupat nga numero, kita ini nga ladawan. Ano ini nga ladawan? Kung ini nga ladawan nagtitikang yung M, butangihin check ang ikaupat nga numero. Butangihin check ang ikaupat nga numero kung ini nga ladawan nagtitikang yung M. Pero kung di rin nagtitikang yung M, butangihin X. Butangihin X ang ikaupat nga numero kung ini nga ladawan di rin nagtitikang yung M. Para di kalima nga numero, kita ini nga ladawan. Ano ini iya? Kung ini nga ladawan nagtitikang yung letra nga M, butangihin check ang ikalima nga numero. Butangihin check ang ikalima nga numero kung ini nga ladawan nagtitikang yung M. Pero kung ini nga ladawan di nagtitikang yung M, butangihin X ang ikalima nga numero. Butangihin X ang ikalima nga numero. Tapos na? Para ino ikatulong nga buruhaton, ang katapusan nga buruhaton natin yan ang adlaw, amoy yan iyo bubuhaton. Panginano kamo han iyo kalibungan. Pangita kamo han mga butang nga nagtitikang yung letra nga M. Kung maya na kamo nagkitan,
nga butang nga nagtitikan ni letra nga M, isulod ini hindako nga nidong, sugali ni nga pananglitan. Pag drawing ka mo, hinusa nga nidong kaluyo nga iyo papel, nga i-drawing nga ni ang butang nga iyo nakitaan nga nagtitikang letra nga M. Uutuhon ko, paminano ka mo halino mga kalibungan ng pangitahin mga butang nga nagtitikang letra nga M. Tapos na aton mga buruhaton. Ug sa kita umuli nga aton mga balay, hinumdum anay na kung ano nga letra ang aton hamaruan yan nga adlaw. Ano ato nga letra? Letra nga M. Ini an Mama M, ini an Baby M. Ano ang tawag niya iya? Mama M. Adi yan tawag Baby M. Ano adto ang tunoghan letra nga M? Makarit. Tungod kay mga magkarit ka mo, tagya ko niyo high five! Appear! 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 Tapos na naton klase yan ang hadlaw. Pagkirik na kita sunod para mas daong pa naton mahibaruan. Bye-bye!